Yo. Opening, Dos. Tamang samua. Nyanda pake tabea dang, ya? Hah? Nyanda pake tabea. Tabea. Apa itu tabea? Ini orang Januari Channel. Iyo. Cie, pake aplikasi Zoom. 7GC mengikuti perkembangan zaman. Iya, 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 iya. Daripada akhir zaman. Daripada Iya, iya, iya. Jangan sampai dia semua datang ke dua kali. Waduh. Tamang-tamang samua, ini malam ini yang indah ini, torang mo biking konten dari rumah masing-masing. Ngana di rumah. Torang mo review meme. Dodi pe rumah ada Mantos kan di dalam. Dodi pe rumah ada Mantos di dalam. Ada langit-langit gitu loh. Ada langit. Mantap. Chill gitu. Torang mo review. Torang mo review meme. Mantos. Hah, mau review apa? Eh, meme, meme, meme. Meme, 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 maksudnya. Meme. Meme, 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 meme. Oke. Oke. Karena ada beberapa akhir-akhir ini kita lia ada meme-meme yang Meme kok. Meme-meme yang nggak masuk akal. Garing. Garing, nggak masuk akal. Terus dia kayak lebe hari bukan lebe lucu, malah lebe hari lebe garing, lebe, ya bagaimana ya? Nanti torang lia, no? Ada beberapa meme, akun meme yang nggak masuk akal dang, ya. Nah, ini. Iyo, kasih selang-seling, no? Nah, ini. Ini, ini, ini. Kita baca. Kita baca. Selamat pagi. Awali hari dengan senyum, kong kase baku iko deng tinutuan. Depe bawah ada tulisan tahu lima biji, nike lima, milu rebus dua, kong alas deng Nutrisari. Ah, maksud apa ini? Kepanjang begitu. Ma, ini kok meme orang Golojos tuh ini, no. Hah? Apa sudah depe arti? Ini, waduh, ini depe meme ini maksudnya apa? Apakah selamat pagi? Mungkin apa? Mungkin ini merepresentasikan orang-orang, apa sto? Orang-orang gode. Di bawah panjang, tahu lima biji, nike lima, milu rebus dua, kong alas Nutrisari. Siapa nggak Gojek? Itu tawa. Aduh. Nyanda. Nyanda. Begini sto, mungkin katu ni pembuat meme ini mo bajual tinu. Mungkin. Mo bajual tinu. Oh, promosi mungkin, promosi. Mau buka kios ya? Iyo. Bisa jadi. Jadi nanti Mari kita Mar kita apa masalahnya? Kiapa dia nak biking tinutuan tanta ini? Nak tulis. Iya. Kita lebih masuk. Iyo. Sebenarnya kan begini. Kong depe background, depe kata-kata, depe gambar background yang masuk akal, depe gambar background. Masa, iyo. Masa cewek kasih ke gambar tinu, gambar tahu lima biji, gambar nike. Kata-kata deng background baku masuk. Kata-kata kenal. Ini cewek yang jadi depe background ini manangis kan? Iya. Dahlia. Nama aku Ini cewek, ini cewek ini dengar-dengar di Filipina dia kan. Saya kira orang mana ada. Oh, masuk Filipino itu ini. Filipina. Filipina dia. Rimar, Rimar. Rimar. Oh, Remar, Remar. Rima Martin. Eh? Iyo, artis TikTok. Oh, artis TikTok. Iyo. Iyo. Kagak dia. Zamannya Bung Ayam kan dia. Ayam Filipin. Lanjut, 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 lanjut. Lanjut, Jo. Kita lanjut. Ada yang baru lagi. Nah. Ah. Ini yang, baca, ini yang kita baca. Apa kita ini? Jomblo. Juga ke kita jomblo, kita juga kere. Nda usah suka pa kita. Ya memang siapa So itu cari kerja. Siapa lagi kok mau suka? So itu cari kerja. So itu cari kerja no. Eh, tadi, tadi tunggu, tunggu, tunggu. Kong tadi kan depe background, depe background anak-anak ada baku terek. Tunggu, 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 tunggu. Tadi kan tu review meme tadi itu nilai berapa dulu? Sorry, itu nilai berapa tadi? Yang tadi, yang tadi, yang tadi. Itu yang cewek, cewek Filipin. Yang cewek tadi 5 lah kalau kita dari 1 sampai 10. Lantaran ada tu cewek Filipin kan. Cuma gara-gara cewek kang. Iya, gagal fokus no. Nah, sekarang dari ini, dari ini. Kita jomblo, kita juga kere, nda usah suka pa kita. Maksud? Maksud apa ini? Sama dengan ada menjatuhkan orang, sama dengan ada paksa orang untuk kalau ngana menyerah dan dengan kehidupan. Iya, betul, nda bermotivasi sekali. Depe lucunya nda ada, motivasinya nda ada. Bajaj iyo, no. Maksudnya dari mana so ini maksud? Nda dapa dang. Kong lagi kasiang, kong kasiang dorang ambe dang anak-anak dang. Padahal itu nyanda ada depe korelasi. Anak-anak da baku gara. Ini depe korelasi. Kong lagi ini kayaknya anak-anak apa, warga Vrindavan kayaknya. Itu ada Little Krishna itu. Kong depe tulisan kok sama deng ada baku chat kang, co lia. Iya kang. Kita. Kite jomblo, cute juga kere, koma atas. Nda usah. Iyo sih. Apa depe nama? Nda usah ende. Nda. Ulang ada baku chat kan? Jadi dari depe pertama dia ambe gambar anak-anak, rupa sama deng yang cocok yang sama masuk. Ini meme ini mau lapor di KPAI karena menyalahgunakan anak-anak. Iya. Kalau dia batulis lalu nda baku chat kan? Kok masalahnya kok anak tu anak pe muka dang dalam keadaan besae dang. Ini kan body streaming, body streaming. Body shaming, shaming. Ah, shaming kan. Nda, kalau misalkan itu meme itu kasih Dodi yang pe background, nah, cocok. Iyo, masih masuk akal sih. Jomblo. Iyo, jomblo. Juga kere. Kere. Nggak suka sama kita. Nda, nda, Bray, tambah, tambah, tambah. Di PHK, di PHK. Di PHK. Tambah le, tambah le, tambah le, tambah le, Bray, tambah le. Depe inti, depe inti lawer, lawer. Pemabuk. Pemabuk. Apa le? Apa le? Pamba micet. Pemain wanita, pemain wanita. Pemain wanita. Deng satu le, amper sipilis. Amper sipilis. Toxic ya? Iya, toxic sekali ya. Sampai hotel-hotel di Manado so kenal pa dia. No, kalau mau ya, selamat datang Pak Dodi. Masa jo, masa dia termakan. Tapi puji Tuhan saya selamat ya. Bagaimana, Pak? Bagaimana, Pak? Tuhan kan nda bisa pa ngana. Tuhan so kuti kan? Tuhan so kuti itu ada. Masih lebih bagus torang pe pembahasan ini bikin meme, kang. Iyo. Oke. Daripada ini dia. Penilaian. Sekarang penilaian, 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 Dodi. Silakan. Aduh, 3 kalau begitu ini. 3. Lantaran dia pakai anak kacili for jadi 3,5 kalau ini. Oh, berarti kita simpulkan bahwa ini pedofil. Ya, bukan begitu. Kecuali Dodi pe muka kita kasih 8 lah. Karena cocok kan. Relate dang, relate deng hubungan background deng kata-kata hubungan. Deng tambah tu kata-kata tadi no, sipilis, gitu, sipilis, PKK, PK, ya. PHK, PK, ya tuh. Oke. Lanjut. Kita lanjut ya, teman-teman. Oke. Om pe anak so cinta mati pa kita. Oh, terus baca, baca, baca. Menyerah jo. Kita so larang pa dia mo baku dapa deng ngana. Om tau babi? Lagi so bakalae. Ini apa maksudnya? Kan dia tanya toh, "Om tau babi?" Itu babi itu apa? Maksudnya baju. Om tau babi? Iyo, tau. Coba, dari dorang Dodi bagaimana? Dari dorang Dodi bagaimana ini? Ini depe korelasi meme ini apa ini? Ini kwa meme yang so, ya, so banyak sih kita lihat di meme komik Indonesia. Kalau ini biasanya meme Indonesia yang begini, ini jokes. Misalnya, jokes-jokes receh. Jokes tapi di bawah itu jokes, kan? Jokes receh. Jadi pas depe gambar, pas depe gambar ketiga itu, depe punch-nya di situ. Iyo. Oh, iyo. Biasa begitu, no? Kalau dari kita sendiri, ini sama deng torang mo melawang orang tua. Om tau babi? Iyo. Dia se ajar nda betul sih ini. Ini lebih memang aku saya mo minta persetujuan dari depe papa. Kok Om tau babi? Ini sih lebih ke apa ya? Lebih ke ini menurut kita, menurut kita apa sih? Bukan sebuah meme sih ini. Maksudnya, ini kan, ini bercerita orang tua tuh, maksudnya om pe anak so cinta mati. Kalaupun mau bikin joke seperti itu, sebenarnya jangan pakai kata-kata hinaan berbau binatang dang. Kong itu for orang yang lebih tua dang. Iya. Kalau kok cuma satu umur, teman-teman, ngana tau babi, nah. Ah, iya, kalau itu boleh. Misalkan, atau misalkan dorang pe tamang-tamang larang pa ni cowok ini dekat pa ini cewek. Itu boleh. Ini paling cringe sih menurut kita. Depe punchline-nya nda ada, depe setup dapa lia bapaksa. Mendidik, betul. Begini jo, kalau misalnya torang mo bikin jokes seperti ini, sebenarnya begini ya. Om pe anak so cinta mati pa kita. Kong dia bilang, "Menyerah jo, kita so larang pa dia mo baku dapa deng ngana." Kong dia pe balasan apa? "Om, masalahnya dia so garis dua." baru bakalae. Nah, itu masih masuk. Ya kan? Itu masih masuk. Kong depe bawah, depe bawah. Kong depe bawah dapa se lia, depe kaka marah, depe papa, depe, nah, iya, betul. Depe, toh? Iyo. Depe kase lia dang. Bagitu dang. Om, depe kobong kacili kita so panen. Pintar. Ngoni dapa no, ngoni dapa no, mantap, mantap. So itu no, makanya kita bilang ini depe meme ini nyanda relate sih dalam kehidupan, nyanda ada depe bagus-bagus dang torang mo dengar. Ya, puji Tuhan dang Kota Manado nyanda repost no. Kalau Kota Manado repost, ini fuck up sih. Iya, memang nyanda ada dang Kota, sejak kapan Kota Manado mo repost akun, apa, meme yang nyanda lucu? Tapi ini kok ini masuk ke dalam meme dan semua apa bilang. Ini bukan meme sih. Lanjut. Penilaian dulu. Aduh, ini satu. Satu kita. Berapa? Yang penting ada. Melawan. Nyanda dong, ampa lagi kita. Ampa kan tuh. Ih, lebih bagus dari yang pertama dang. Karena sama-sama nyanda dapa depe punch. Kalau kita dari 1 sampai 10, 0,5. Setidaknya dia ada usaha, setidaknya dia ada usaha. Setidaknya dia ada lima, ya. Dia ba edit-edit, yo to, dia so ba ketik-ketik, walaupun depe hasil nyanda lucu sama sekali dang, nyanda lucu sama sekali. Malahan dengan joke, dengan meme ini kita rasa orang yang bikin ini kita mo pukul. Kan bohong bikin meme begini. Iya, masih lebe lawa torang da bikin tadi. Masih lebe relate deng tu gambar. Iya. Toh? Masih lebe, ya. Coba, ini kan ceritanya so ambe orang pe ide, toh, terus nda lucu. Dia bikin yang versi Manado. Toh? Sekarang Gary, Gary ngana bikin nanti depe itu dang, depe contoh dang sama deng torang da bilang tadi. Set. Ah, bagitu no. Nyanda. Lala tong edit. Seker. Oke, kita lanjut. Oke, ini yang terakhir. Kita baru da haga, baru da baca, so lucu te ini. Langsung tatawa. Baru trek mo badekat, ini gara-gara corona, Pak. Baru trek mo badekat, pemerintah so suru bajao. Aduh, baru ketemu badekat, kata pemerintah so suru bajao. Ini yang paling apa sih? Maksudnya apa? Singkat. Singkat, sope singkat, mar jelas. Lucu. Nyanda padat, nyanda padat dang, cuman jelas, lucu. Singkat kok lucu. Kita baru pe haga so lucu. Baru tidak mau baru pe baca. Deng dia, kong dia ini nyanda paksa depe background dang, jadi polos jo no. Iya, polos jo no. Nyanda mau apa dang. Karena memang dia tahu dang, depe kehidupan itu memang polos, maksudnya buyar no. Jadi seolah-olah ini hal yang cuma ada di, ini kata-kata yang terbesit pa depe pikiran dang. Dia sementara ada tidur-tidur terbesit pa depe otak dang, baru ketemu badekat, pemerintah so suru bajao, bagitu. Iya, iya, betul, betul, betul. Nah. Jadi katu masih so suka pa ini orang sejak lama, baru da ancang-ancang mo badekat, corona so bage, akhirnya pemerintah so suru bajao di rumah. Iya. Kasiang katu. Dapa, dapa. Sobat ambyar memang dia. Itu le, no. Bae te nyanda apa? Bae te nak tulis begini, baru trek mo badekat, kong depe jawaban, "Om tau babi?" Itu masuk, Om. Coba dapa itu, ya? Baru trek mo badekat, "Om tau babi?" Om tau babi. Kalau ini kong Kota Manado kasih repost, boleh. Aduh, banyak depe lain. Kata, nyanda ada kata-kata apa, negatif dang. Iyo sih. Bae ini yang ganti, kang. Baru ketemu badekat kata, baru ketemu badekat kata, pemerintah bilang di rumah jo. Nah, itu masih dapat. Karena boleh, karena relate dengan dorang pe gerakan. Dorang pe gerakan kan hashtag di rumah jo toh. Jadi memang masuk sih. Iyo. Iyo. Kalau yang tadi itu nyanda ada maso-maso di rumah jo, tidak ada. Dia tidak mendukung corona, makan bakso dia. Tidak mendukung pemerintah, ya. Dia masuk makan tinu lima biji. Itu kan iyo, kalau orang yang suka mo bakurus. Kasihan. Om tau babi, toh? Itu tidak. Iyo, jadi kok yang kita petik di sini kok, memang katu nyanda gampang na mo putar otak. Tiap hari itu musti ada postingan akun Supaya dapa lia aktif. Cuma menurut kita lebih baik satu minggu satu kali upload atau satu bulan cuma dua tiga kali upload. Yang penting lucu. Dapa daripada tiap hari mar depe kering sih ada apa, garing mar dipaksakan, paksa lucu. Nah, jadi cuma kayak rutinitas. Jadi orang mo lia pasti yo, akhirnya lama-lama lama semakin garing semakin garing, orang pasti yo mo lia. Makanya buat pembuat meme yang tadi, beking bae-bae, jang sampe Tuhan kuti pa dia. Hati-hati. Hati-hati. Kage dia mo balas, Bray. Kage dia mo balas pa ngana, Bray. Hati-hati. Tapi bukan torang mo ba memihak dan tapi dari sisi itu torang bisa lihat, teman-teman, depe apa? Ini sih sekedar masukan, masukan. Depe kualitas meme dang. Ada harga, ada kualitas toh. Torang bisa lihat di jumlah like. Kalau ada yang bilang, "Oh, kita pe jumlah followers kan lebih sedikit daripada dia. Dia kan so banyak followers." Eh, nyanda bagitu dong, Mali. Iya, betul. Pemikiran telur ya, pemikiran telur. Aduh, akhir-akhir ini kita pe mulu sangat dirty ya untuk mengucapkan itu. Dirty ya. Sweet dirty ya. Kalau dari kita sih, kita setuju dang apa yang Dodi bilang dang. Aturan torang itu beking bae-bae dang, kase matang dulu torang pe informasi, iyo, set up samua sampe depe punchline, baru torang upload dang. Daripada torang mo dusu satu hari itu ada tiga atau lima atau satu minggu itu musti setiap hari, mar depe pesan dang dari depe meme itu dang yang nda dapa. Tunggu, makanya dari review meme tadi, itu pas dia lihat tuh meme yang aneh-aneh itu, seketika, aduh, jiwa otak saya langsung, ah, hancur, hancur. Jiwa menghinaku meronta-ronta, udah baca. Aduh. Jadi yang torang da lia-lia tadi tuh, torang boleh mo bisa apa, bandingkan dang. Satu ini torang lia bapikir keras, mar tu yang terakhir-terakhir torang lia rupa sama deng cukup satu kali torang baca langsung tatawa. Karena langsung dapa. Dapa lia sih orang yang cari gampang dengan Iyo, yang bapikir keras, dengan bapikir yang bapikir keras. Secara matang, secara matang menurut kita ya. Kalau dorang upload. Itu. Kalau dari, maksudnya kalau torang mo biking bagini, dari pa torang saja bisa tahu dang, ini orang mo terima lucu atau nda. Iyo. Begitu. Iyo sih. Sudah. Toh, iyo, harus ada pertimbangan. Jangan main-main sambarang main. Oh, yang penting kita ada postingan, yang penting kita ada postingan. Kalau begitu, torang sama boleh biking meme le. Iyo. Kita rasa kalaupun kita biking meme, kita rasa kalau kita pun biking meme, kita punya lebih lucu dari dia. Kalau misalkan ngoni dang, kalau misalkan biking meme, ngoni mo tanya-tanya dulu pa yang laeng-laeng, pa ngoni pe tamang-tamang. Iya. Tanya sih, ini lucu atau nyanda? Iya. Iya, itu baru ngoni upload tuh. Deng kalaupun misalnya nyanda sempat tanya ke teman-teman, musti ada kayak apa ya? Pertimbangan yang begitu dang. Oke, tamang-tamang tercinta. Orang tadi so kelar. Kalau dia, Bang. Jijik sekali no. Dia pe kata-kata dang, "Oke, tamang-tamang tercinta." Kayak depe nafas dang kayak memanggil orang untuk sange bareng gitu loh. Jadi, teman-teman, tadi torang so lia sama-sama, torang kan tidak bermaksud menghina, torang hanya bermaksud membuli. Iya. Tapi torang tadi so boleh lia sama-sama, iya, torang so boleh lia katu dari meme-meme yang torang lia tadi. Jadi katu pesan apa ya? Yang boleh torang ambil dari sini dang katu. Pesan firman. Torang mengerti katu kalau, nah, pesan firman ya. Suara kenabian ya. Suara nabi. Iya. Yang boleh torang ambil dang di sini, kalau bikin meme itu ya memang katu depe apa bilangnya, tupoksi lah, depe tugas pokok dan fungsi ini katu untuk menghibur, toh. Jadi dang, musti pikir bae-bae katu untuk meme ini orang bisa terima atau ndak, deng tanpa menyakiti pihak manapun. Terus harus dapat depe tujuan dengan kris dari tulisan-tulisan ini apa. Yang paling pertama itu orang mo baca depe tujuan dulu sebelum lucu, lucu itu menurut kita kedua. Tapi yang penting depe tujuan dari meme ini orang mengerti dulu. Bagaimana orang mo rasa lucu sedangkan depe tujuan orang saja baca aneh, rasa bertanya-tanya begitu. Torang boleh lia tadi no di antara dua akun meme itu depe kualitas no katu, bukan mo memihak, tapi bisa dilihat dari cara menulis, depe kata-kata. Nanti teman-teman boleh lihat sendiri no katu. Ini kan torang sekedar masukan untuk Ya, akun-akun meme itu. Supaya ke depannya katu ya bisa lebih menghibur. Masalahnya so tertera dang, Dot. Soalnya kan ada tulis toh, depe akun itu udah tulis kan di watermark. Thank you sudah buat menonton kami, teman-teman semua. Dan jangan lupa like, share, komen, dan subscribe jika kalian merasa video ini ada faedahnya. Dan ya, saya Gary Macho Mingkit. Navarro Dewa Bucin Hendrik. Iya. Dan Dodi, Dodi Deki Dajal. Dodi pencinta wanita. Dodi pencinta wanita. Alias Deki Dajal, pamit undur diri. Oke. See you next time. Yo, nanti beberapa ulang di Bye bye.